Mon fiancé avait un nom fort détestable, et ce nom m'agaçait plus qu'il n'est supportable. Alors je l'ai quitté sans un mot, sans adieu. Il y aura 10 ans que j'ai brisé ce nœud. Je lui avais appris dans le plus doux moment que j'attendais de lui l'heureux événement qui anoblit la femme et enorgueillit l'homme, car Boubou s'annonçait pauvre petit bonhomme. C'était un beau jeune homme et j'étais demoiselle, bien que j'ai eu déjà par hasard mes jumelles qu'il ne connaissait pas, elles vivaient en pension et ne rentraient jamais le soir à la maison. Quelques années plus tard, par un ami commun, je lui ai fait savoir qu'un riche Mexicain me proposait l'amour au bord du Pacifique. Ce n'était qu'un mensonge amer et pathétique. À présent, je suis seule et je n'ai plus 20 ans. J'ai voulu voir la ville où mon amour d'antan avait connu le jour, je m'y suis installée avec mes souvenirs épars et désolés.